بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тахана дукхах болуш болу хьехам вай Инстаграм чохь хуьлу. Муфтис беш хила болуш болу хьехам тӀе дуьйна дӀа вахь, хьехам мел беш хила волуш волчу хьехамчийн, тӀаккха хьехамаш бу вай Инстаграме чохь. ЛадугӀуш а бу, Делан некъан пайда оьцуш а бу. Пайда ца оьцуш а хир бу. АллахӀ Дала сутара дойла вай дикачуьнга, бусалба вежарий. Со хӀун ала лаьаш вара аьлча, кху чохь шортта цхьа блогерш бу вайн нохчийн. Массо а забарш, массо а чеченские приколы, цхьа хӀун яздина, хӀун яздинарш. ТӀаккха доцуш хӀума да дац-кх кху чохь. Эцеран подписчикаш бу бӀе, 200 эзар. Кхин а дукха. Хьажа, чеченские приколы. Чечня хӀун яздина, хӀун яздина, хӀун яздина. ТӀаккха кху чохь йоцуш хӀума яц-кх, чу ваьлча массарна а гуш ду иза. Вай забарш, хӀун яздина забарш, вай ловзаргаш, вай эшарш, вай зурманаш. Уьш шайн ял йоккхуш бац уьш. Уьш шайна зулам деш бу уьш. Дуьнен чохь эшам хир бу царна боккха. Кхана долчу къематдийнахь эшам хир бу царна, хӀунда аьлча хьо Дела реза воцу хӀума яржош мел ву, хьо хьайна къа латош ву. Масалан, цхьа хьарам хӀума чукхоьссехь, 200 стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. Хьарам хӀума а гайтина царна, нийса доцу хӀума а гайтина, 200 эзар къа латий-кх ахь. Ма доккха хӀума ду, вежарий, ойла е цхьа жимма. Дела реза воцу хила долуш зулам чу а кхоьссина, цхьа Ӏоврат долуш йолу цхьа зуда чу а кхоьссина, 200 эзар къа ма латий ахь. Я кхин а дукха хилийта хьан подписчикаш, 300 эзар къа латий ахь. Цул тӀаьхьа кхин агӀонна тӀе волу хьоьга тӀехьоьжуш хила болуш болу нис тӀетоха ахь. Цара эцчуьра и скопировать йина, уьш шайн 30 эзар, 100 эзар шайн подписчикаш болуш болчу нахана, цара уьш шай-шай чукхуьйсуш, лишь бы эхь ма ду иза, субханаллахӀ. Шена подписаться дичхьана нах и тоьуш, боьхий, оьзда, цхьана а гӀиллакхций ца йогӀуш хила йолуш йолу оьзда йолу хӀумаш ша ерриш чукхуьйсуш. ТӀаккха и 200 эзар подписчик волчо, цуьнан цхьа хӀума чукхоссарций хила тарло-кх миллион къа латийна цо. Доккха хӀума дац, бусалба вежарий, миллион стеган я зудчуьнга къа латадайти цо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сан кхетамца, ялсаманен чу ваха цхьа агӀо бац цуьнан нагахь санна иштта хьолехь и дӀавоьдахь. Цо тоба а ца дахь, цо и бух Ӏадда а ца битахь. Цул а тамашийна хӀун ду? Хьовсийша, Делан элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехамчо Делан элча вуьйцучу хенахь, оцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь волуш волу, оцу АллахӀ Далла оццул дукха везаш хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьан бохуш АллахӀ Дала, оцу стигланаш, лаьттанаш, тӀехь мел долу ма вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Дала хьастийна хила волуш волу элча вуьйцуш. Хьенехас цуьнан хьадис охьадалочу хенахь, цуьнга хьаьвсина хила болуш болу нах эзар, 2000 хилча, цхьа ираш, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и чукхоьссина хила волуш волчун бӀе, 200 хьаьжна стаг хилча, бусалба вежарий, вай хӀара мажош йина леларх вай ялсамани чу гӀур дуй те? Я йолкхаш техкина шу леларх шу юьхьӀаьржа шу ялсамани чу гӀур дуй те вай? Хабар де, цхьа жимма цхьа дегӀан хьесап де. Ванах, со мила ву те? Со хӀун лоьхуш ву те? Со муьлхачу новкъа тӀеваьлла ву те? Аса лелорг хӀун ду те аьлла? И тӀаьхьа волчо ойла е, оцу вочунчу тӀевазвеллачо, оцу вочунчу хьоьжуш волчо, и гӀомаш яржош хила волуш ву. Ойла е цхьа жиммалц, кхана Ӏуьйранна хьо лела ма ву, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ма ву, АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду хьоьга. Миччу хенахь вала тар ма ву, АллахӀ Дала бекхам бийр ма бу хьуна. АллахӀ Дела оьгӀазваханчул тӀаьхьа цуьнан Ӏазап доккха ду хьуна, чӀогӀа ду хьуна. Хьо а ала ца кхиавалийча, ашхӀаду ала а ца кхиа волуш, АллахӀ Дала садоӀа оьцур ду хьан. ВаллахӀи, цхьа жима само ян еза вай, бусалба вежарий, Дела вазварах, АллахӀ Делах эхь ма дохьу. Мел хаза хьехамаш бу чохь. Дела реза хила хьехамаш бечарна. Дела реза хуьлда царна. ЛадугӀуш нах бац-кх, бусалба вежарий. Цхьа жимма вай дегӀ шуна хьесап дан деза вай. И ирчамаш ма яржийхьара аша, Дела реза воцурш ма яржийхьара. Суьллий хьажахь, 200 000 шена тӀе таг вазвелла Ӏаш хилла ваша ву. Хьанех. Салахьс аьлларг хуьлу иза, Асвадс аьлларг хуьлу иза. Хьо реза волчу Ӏелам стеган хьехам, цо аьлла хила долуш ду хьадис дахьа вай хьан эцна чу кхоьссича, 200 000 дика даьккхи ахь. Цул тӀаьхьа кхечара ладоьгӀуш хьоьгара хьан оьцуш хила болчу ша дерриге хьан дакъа ду хьуна, миллион дика даьккхи ахь. И диканаш, и миллионаш, и миллионаш, и миллионаш даха йиш йолуш ву хьо тахана интернет чохь. Вай пайда эцчхьана, хӀара Дела доккха неӀмат дер дай. Вай бехкеш ма ю интернет. Хьан бехк ца йича, хьан боьха ма яц. Дела доккха неӀмат дара-кх. Цундела цхьа жима ойла яхьара аша, хьай бусалба вежарий. Вай гӀиллакхаш ца догӀуш, вай Ӏадаташ ца догӀуш хила долуш долу хӀума. Вай дин, вай динца догӀуш ду шуна вай долу гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ. Хила тарло тхуна цхьацца нийса доцу Ӏадаташ хила тарло. Делахь дукхах долуш ду вай гӀиллакхаш, вай Ӏадат, уьш ша дерриш ислам дин чуьра, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш, асхьабийн гӀиллакхаш хьаэцна ма ду вай и гӀиллакхаш. Цундела Делан динца ца догӀуш хила долуш долу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца ца догӀуш хила долуш долу, вай къомаца, вайца, вай амалшца ца догӀуш хила долуш долу ма яржийхьара аша, Дела реза шуна хила. Бусалба вежарий, АллахӀ Дела луьйш, аша йолакхаш а техкина, аша даккхий балдаш а дусийна, аша хӀокху дуьнен чу мел йолуш йолу рем мел йолу тӀеӀаткъам шу гуттар дӀахӀиттарх, хьай бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, со товар ду, соьга хьежа боху аша шу, кхин хӀун ала деза аша, кхин хӀун боху? Хьовсийша соьга, соьга хьовсийша, суна чекх хьовсийша, со иштта ю боху. Ахь тиллина долуш йолакхаш ши кепек мах бац хьуна, нагахь санна хьо иштта хьайн яххьаш дӀагойтуш, хьайн дегӀан меженаш дӀагойтуш елахь, ши кепек мах бац хьан Далла гергахь. Цундела дохко яла, дуккха чеченка, я хӀун я динарг, я хӀун я динарг бохуш, хӀокху йоӀарий ваха хьожа Ӏаш бу, субханаллахӀ. ВаллахӀи, ваша вац те церан? Да вац те церан? Ден ваша вац те церан? СубханаллахӀ. Ма тамашийна боху бу вайн хилла, вайн хӀокху иштта дала, бусалба вежарий. Хьовш, шайн гергара цхьа а гу бац. Само е, йижарий, шуна Ӏовдал дац и, шуна Дала хьекъал деллий, шуна хьайбанаша хьакъасна ойла яй, шуьш АллахӀ Дала хаза кхоьллина дай, шайн коьртанаш царна ойла яй, ас лело дош дац али, ара ду вайша. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шу балдаш дусийнера аьлла, къонахойшна, хӀотта бу бохуш хила болуш болу, Къуръан, суннат дезаш, Дела везаш хила болуш болчу вежаршна шу цхьа а мах ца хета шуна. Шуна хета моттахь? ВаллахӀи, биллахӀи, ца хета. Мах хьенан бу хаьий шуна? Лаьтта охьаьжча, хьалаьжча тӀаьхьа хеташ хила йоцучун цуьнан бу мах. ХӀара стигаланаш, лаьттанаш болчун мах бу цуьнан. Хьан бусалба вежарий, цхьа жимма АллахӀ Делах кхера деза вай. Дела реза воцург лело ца деза вай. АллахӀ Дела дуьйш. И блогершка боху ас. ЙоӀарий хуьлуьйтуш, кӀентий хуьлуьйтуш. Шайн АллахӀ Дела дуьйш, АллахӀ Деле шайна гечдар дехий. Шайн эцчохь йолуш йолу хӀумаш дӀа а ялий. Шайн цӀераш эцарна суннат алий, ислам алий, хаза цӀераш а тахкий. Къуръан, суннат даржадайша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьне лур ма ду шуна АллахӀ Дала, эхарт лур ма ду шуна. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀучарах дойла вай. АллахӀ Дала дикачуьнга ла а доьгӀна, и диканиг хьаоьцучарах дойла вай. АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.